Moin, moin. Ich bin Lisa von Eat Platt Love und gemeinsam lernen wir hier Plattdeutsch. Gerade sind wir beim plattdeutschen Adventskalender, wo wir in 24 Tagen mehr Plattdeutsch in unseren Alltag einbauen. Heute ist Tag 10 und heute geht es um die plattdeutschen Wörter, die es schon bei uns ins Hochdeutsch geschafft haben. Bei mir ist das zum Beispiel dieses wundervolle Wort bummelig. Bummelig kann man wundervoll einsetzen, wenn man sagt so: „Ah, ich bin so in bummelig 5 Minuten da.“ Also so ungefähr. Bummelig benutze ich jetzt auch in meinem Alltag wahnsinnig viel und ich merke, dass viele Menschen dann so plötzlich so ein kleines Grinsen haben, so: „Ach Gott, ist das ein süßes Wort.“ Und es ist nicht nur süß, nein, es ist auch Plattdeutsch. Und jetzt interessiert mich natürlich, was sind eure plattdeutschen Wörter, die es schon in euer Hochdeutsch geschafft haben? So wie: „Ach, den Lütten, kannst mir noch mal geben.“ Oder: „Ah, so ein Schietwetter.“ Also, schreibt's mir gerne in die Kommentare. Ich freue mich darauf und dann sehen wir mal, wie viel Plattdeutsch wir eigentlich schon in unserem Hochdeutsch haben. Holt de Nees in de Sünn, mien Leevsten.